omu disiturikiti ezi zombi eya Mubende hamwe na disiturikiti eya Kassanda. Bamwe aha babaire bari omu karuuru aka hariho owabaire akwatiire ekibiina ekyarwanisiriza ebendera kandi ori omu ntebe niyo emwe His Excellency General Yoweri Kaguta Museveni oteireho n'owekibiina ekya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu, ow'ekibiina ekya Forum for Democratic Change, FDC, Patrick Oboi Amuriat hamwe na General Gregory Mugisha Muntoyera owabaire akwatiire ekibiina ekya Alliance for National Transformation. Twazaho oku akaruuru aka kagyenzire omu disiturikiti egi, ow'ekibiina ekyarwangisiriza His Excellency General Yoweri Kaguta Museveni akatunga oburuuru 3000 963 omu disiturikiti eya Mityana kandi n'obucweka ashatu na bushatu n'obucwekacweka 89 kandi omu disiturikiti eya Kassanda akaba aine oburuuru 3000 7265 obwo n'obucweka ana na buna n'obucwekacweka 70. Ho we ow'ekibiina ekya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu omu disiturikiti eya Mityana akaba aine oburuuru 7,255 obwo n'obucweka 64 n'obucwekacweka 78 omu disiturikiti eya Kassanda akaba aine oburuuru 4,490 obwo n'obucweka 53 n'obucwekacweka 96. Twagumizamu n'abandi ababaire bari omu karuuru aka, Patrick Oboi Amuriat ow'ekibiina ekya FDC omu disiturikiti eya Mityana akaba aine oburuuru bishatu mushanju obwo n'obucwekacweka 27 kandi omuri Kassanda akaba aine oburuuru 183 obwo n'obucwekacweka 22. Ow'ekibiina ekya Alliance for National Transformation, General Gregory Mugisha Muntoyera omu disiturikiti eya Mityana akaba aine oburuuru 189 obwo n'obucwekacweka 17 kandi omu disiturikiti eya Kassanda akaba aine oburuuru 178 obwo n'obucwekacweka 21. Nibo abo Bamwe aha baabaire bari omu karuuru aka ak'egye turiyo nituhendera akaateirwe omu mwaka ogw'enkumi ibiri abiri na gumwe. Eizooba erya nyenkyakare, okuronda obushagiki nikugumizamu aha beetsimbire aha ntebe egi kandi okwatiire ekibiina ekyarwangisiriza ebendera akiri omu bicweka bya Buganda naaza kusiiba omu disiturikiti eya Rakai hamwe na Lyantonde Robert Kyagulanyi Ssentamu ow'ekibiina ekya National Unity Platform ari omu disiturikiti eya Serere hamwe n'orurembo orwa Soroti, General Mugisha Muntu akiri omu kyanga ekya Kigezi, nyenkyakare akaruuru nakaronda omu disiturikiti eya Rubanda hamwe na Kisoro, Mubaraka Munyagwa owa Common Man's Party ari omu disiturikiti eya Luweero, James Nathan Nandala Mafab ow'ekibiina ekya FDC ari omu rurembo rwa Masaka hamwe na Masaka nka disiturikiti kandi Frank Bulira eizooba erya nyenkyakare naaza kuba nahuumuraho. Elton Joseph Mabirizi akaruru naaza kukarondera omu disiturikiti eya Kabale, Robert Kasibante owa National Peasants Party ari omu disiturikiti eya Kagadi. Nikwo okwo oku okuronda obushagiki kuraagyende omu maisho eizooba erya nyenkyakare kandi nka Tayari West oku biraagyende omu maisho. Nituza kukwongyera kubikuhitsyaho omu makuru gaitu ag'enshonga nangwa otereho n'aha mikutu ya Tayari West TV etari emwe n'emwe.